Evuka mva idliwa zizagweba. Phakamisa amehlo wakho ujonge ezintabeni. Ubhinqo omfutshane usebenze nzima kuba indlela ebheke empumelelweni ayilulanga kwaphela, ifuna abo bantliziyo zililitye, hayi amatyhefetyhefe igwala kulonina bafondini, indoda ezithembileyo ngezigalo mayijikele ngaphambile, kuzawucaca icala koshiya nomama ukondla. Lifikile ixesha lokuba iinzwane zijonge emnyango, ubeleke izithende, ucele kwabanentsento uphume ngala mnyango nontlupheko. Kaloku ndiphethe izitixo, imfundo izivulile iingcango eziluqilima, kwashusha ekhaya kwabonakala kwiintlanti zakwamdumano bhanqo ntshilibe kwaqhuma yatsho yasuka ikati eziko. Mandikuyeke imbongi yosiba sakhe sonke xiva. Ndiyabhala. Ikhona incwadi yam yedrama ethi Ukuthatha Ulwimi Lenyoka. Ndisayipusha from 2016 ndibhala, ino-50 pages. Ikhona le yemibongo ndiyibhalayo evuka mvidlwazi zagweba, nayo ndisayipusha, so nikulindele okuzayo kuhle.